Sosiedade sivíl husu governu atu kria lei ida hodi regula sidadaun xineza ne'ebé halo negósiu iha Timor-Leste. Tenke regula kona-ba atividade komérsiu ne'e hotu, i define ninia nivel investimentu sira. I ne'ebé maka ita-nia maluk sira mai sira liur bele halo, i ne'ebé maka timoroan sira bele halo, hotu-hotu bele espasu iha atividade sira hanesan ne'e iha merkadu. Ita lakohi iha futuru atu iha dominasaun ba sira hanesan ne'e. Ami-nia hanoin katak ne'e fó duni ameasas duni ba ita-nia atividade komérsiu ki'ikoan sira ne'ebé ke timoroan bele halo. Tanba se la iha protesaun mai husi governu hodi regula sansaun ho di'ak, ita-nia inisiativa produtivu ki'ikoan sira ne'ebé ita-nia inan feto, grupu joven sira halo, sei bele lakon iha prosesu kompetisaun. Entaun, fó espasu, ema bele domina ita-nia merkadu hotu. Entaun, ba futuru, ne'e ha'u hanoin, governu tenke halo ezersísiu hanesan ne'e oinsá mak bele proteje sidadaun ninia inisiativa produtivu sira-ne'e, para nafatin iha espasu iha atividade komérsiu hanesan ne'e. I ita lakohi iha futuru merkadu ne'ebé ke la konsidera hanesan merkadu lokál bele domina husi ema rai-liur ne'ebé ke ladún di'ak, tanba kuandu ema domina, ema bele halimar ho folin, bele kontrola merkadu ninia movimentu ne'e ladún di'ak. Ita hakarak ne'e bele servisu parseria ne'e la'o, maibé parseria ne'ebé ke bele fó espasu ita-nia inisiativa lokál labele lakon iha oportunidade sira hanesan ne'e. Entaun, governu tenke regula kona-ba mekanizmu investimentu sira, asegura didi'ak ita-nia implementasaun ba polítika standardizasaun investimentu sira tenke loos. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.